nandito na. Nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman. Nagana, nasasarigan. Nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Totoo mananggad na pano ninangat ang taon na ini. Sa tuyang inatubang ang African swine fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niyatong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad, maski nga ni siring, pinahiling ta ang tibay asin ugali kan nagkakasararong na genyo. Kitagabos sa rabay na nagburuhat, nagtarabangan, nakikabtang, asin padagos na nagmamakulong sa lambang saro. Ngunyan nakapaskuhan, daitaman magibo an satong mga kinatukdan na mga pagtiripon, an mga party asin reunion kan mga pamilya, amigo asin amiga, ninholi sa pandemya. Daiman lugod kani mapugulan an satong kaugmahan, na kita makapagpasalamat sa totoong rason kan selebrasyon, an pagkamundag ni Jesus, an paratubos niyato gabos. Ini po si Mayor Son Ligasyon, kaiba an sakong pamilya, asin mga pag-iriba, sa gobyerno lokal Canaga, nagpapaabot sa gabos, nin maugmang Pasko, asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin pusog, sa lambang saro sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon.
Nagana! Kanlambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado. Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Marahay na aga, liwat ning dadaron sa Indo, ang mga bareta sa Nagangunyan News, ngunya na Sabado, petsa 12 kan bulan na Disyembre taon 2020. Mga baretang tiniripon po Lunes sagkod Sabado, kan ANN News, live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Asin nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government Official Facebook page, asin Sepio Naga Facebook page. Ako po si Kate De Lovieres. Sa pangalan kan bilog na news team, kan ANN News, kami po ang sindong mga kaibanan, ako po si Roy San Ramon. And these headlines. Yan. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, ordinansang nagtutugot dagdagan ang pasahero alagad inaan ang pamasahe sa Trimobile, iimplementar na pagkatapos permahan ni Mayor Nelson Ligacion. Detalyes kayan Joel Sulina. Tutugutan na poon sa aldaw na Biyernes ang pagpapasakay ng 2 pasahero asin 15 pesos na plete sa mga regular na pampasaherong tricycle sa syudad, mantang sagkod sa tulong pasahero man sa mga special franchise, e-trike o mga taxicle. Sigon kay Konsehal Lito del Rosario, napirmahan na ni Alcalde Nelson Ligacion kan Disyembre 1 ang resolusyon asin sarong ordinansa na ang 2020-113 na nagsusugo sa pagdugang ng pasahero sa mga tricycle na may regular na prangkisa, maging sa mga e-trike, tricycle asin special franchise asin matasarsinda ng plete 15 pesos kada sarong pasahero. Lininaw man ni Konsehal del Rosario na mapuon ang implementasyon kang nasambit na ordinansa aldaw na Biyernes, petsa 11 kan Disyembre 2020, matapos mapublikar ang nasambit na bagong ordinansa. Tinunang doon ni Del Rosario na oras na mag-take effect ang ordinansa, kinakaipuhang igwa ning barrier ang tricycle sa loob asin likod kang driver asin masunod sa pinapautob na panundon sa physical distancing asin health protocol. Approve na po ito kang Sangguniang Panlungsod, and as a matter of fact, approve naman po ni Mayor Nelson Ligacion. Ang requirement na po kay kato is publication sa newspaper of local circulation. So, ang sabi po ni Mr. Gil de la Torre, ang sa tuya pong City Secretary, ipapublish po to by Thursday afternoon, and Friday po fully effective na po to. But sabihon for implementation na to by Friday this week. Ito po ma-adjust kang pamasahe from 20 pesos to 15 pesos, and at the same time ma-adjust man kan seating capacity kan mga Trimobile from 1 passenger to 2 passengers sa back ride kan driver, provided na ang driver po mabugtak ng barrier sa likod niya. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Headlines. Yan. Sa iba pang bareta, Philippine Statistics Authority Under Secretary Claire Dennis Mapa, pig-umaw ang gobyerno lokal Naga sa piglatag na registration center para sa Philippine Identification System o PhilSys. Detalye sa kay Don Jimenez. Pig-umaw ni Undersecretary Claire Dennis Mapa kan Philippine Statistics Authority o PSA ang piglatag na registration center kan LGU Naga para sa second step kan Philippine Identification System o PhilSys. Pigbisita mismo kan opisyal ang syudad, tanganing hilingon ang pag-andam sa PhilSys kan field offices, provincial statistical offices, siring man kan partner LGUs. Sigun ki Mapa basado sa iyang inspeksyon, posibleng gibuhong modelo ang syudad ni Naga sa implementasyon kan second step kan PhilSys. Nakita ko maganda, no? Magiging modelo itong ating registration center na LGU base para iparating namin sa iba pang mga LGU partners. So, siguro ganito ang ating setup na maganda. So I've heard malaki yung ating target dito na i-register.
nagsimula na tayo doon sa Step 1 Registration Center, Step 1 registration process, and we are now moving into the Step 2, and this is the reason why I'm here. I'd just like to check the preparation of our PSA field personnel. Marurumduman na pigpuunan na ang implementasyon kan Step 1 kan proseso sa mga barangay na iyong pagkondusir nin pre-registration sa mga namamanwaan na yaon sa listahanan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Enot nang pig-anunsyar ang pagpuon kan Step 2 na iyong ma-capture kan biometrics kan mga nasa listahanan kan Nobyembre 25. Alagad prakasado inihuli sa daitulos pag-abot kan registration kits huli sa mga nag-aging bagyo. Tayo ng delay ng pag-deliver ng ating mga registration kits dahil sa typhoon. Hindi lang dito sa probinsya ng Camarines Sur, but also sa ibang provinces. Pigsaysay pa ni Mapa na importanteng magparehistro ang mga Pilipino sa PhilSys na apwera sa pagkakaigwan ni National ID, magiging mas madali ang pag-aprobitsar kan mga serbisyo kan gobyerno asin mapaparikas ang pagbukas nin bank accounts. Magkakaroon tayo ng proof of identity. Pangalawa ay financial inclusion, ay magkakaroon tayo ng opportunity to open bank accounts kung wala pa tayong bank accounts. Sa ating registration process, pagdating dun sa Step 2, kung saan magkakaroon tayo ng pag-capture ng biometrics, ay may partnership tayo sa Land Bank of the Philippines. No? So yung Land Bank, ang isang registrant na natapos na sa pag-register sa National ID, kung gusto niya na mag-open ng bank account, ang Land Bank of the Philippines ay tutulong sa kanya sa pag-open ng isang transactional account. So, ang Land Bank of the Philippines ay partner ng Philippine Statistics Authority dito. Piglalaoman na mapuon ng second step kan registration ngunya na bulan ng Disyembre. Saruan PhilSys sa mga programang pigtatawan prioridad kan gobyerno nasyonal na iyong mapaluwas kan National Identification System kan mga Pilipino. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ENND Headlines Ngunyan. Mientras tanto, planong pagbalyo kan Naga City Police Office, Central Headquarters sa Barangay Balatas, pig-uyunan ni PNP Chief Director General Dibold Sinas, kanini magbisita sa Bicol asin makaulay si Mayor Nelson Ligacion. Detalles, Joel Sulina. Target kang gobyerno lokal ang paglipat na o pagbalyo kang Naga City Police Office Headquarters na sa presente yaon sa Barlin, sakop kang Barangay Santa Cruz. Pasiring sa bagong lokasyon kayni sa Eriaman kang Balatas, ini matapos na magtugot asin magtaunan ng go signal ang liderato kang Philippine National Police. Sa ginibong year-end evaluation meeting kang Naga City Peace and Order Council, pinaabot ni Mayor Nelson Ligacion asin ni Naga City Police Director Police Colonel Marlon Catana na nakipag-meeting sinda kay PNP Director General Dibold Sinas kang ini magbisita sa Bicol. Kaiba si Police General Angelito Casimiro ang PNP Deputy Director for Logistics kung sa ini ipinaabot ang planong pagbalyo na kang Naga City Police Office Headquarters sa bagong lokasyon kaydi sa Balatas. Kung sa ina, nag-uyon asin nagpahayag ang PNP Director General ng suporta lalo sa pagtauning fundo para sa pagpapatugdok ng bagong building kang Naga City Police Office Headquarters. Base po sa tuyang pakikipag-ulay kay Police Chief Dibold Sinas, siring man kay Police Major Casimero, si Logistics Head kan Philippine National Police. Sang-ayon man sa asistensya ni Police Colonel Marlon Catan at sa tuyang City Director asin ni Regional Director Bustamante, iyo na po, nagtaon na po nin green light, go signal ang liderato po kan Philippine National Police manunod sa plano na halion sa Barlin, sa Sentro Canaga, ang headquarters kan Philippine National Police asin ilipat po yan digdi sa... Preparado man ang gobyerno lokal kang syudad na magdunar ng 1 hektaring lote para patugdukan kang PNP Headquarters kan Syudad Dignaga. Kung saan makakaiba kang NCPO ang opisina asin headquarters kan PSO, BFP, CDRMO, kabali na ang Command Center for Resiliency kan syudad. Como estratehikong lugar ini sa pagtao ng serbisyo sa public safety, peace and order asin resiliency tuyong may emerhensya asin kalamidad. Mentras tanto, ang babayaan man na lote kang Naga City Police Office Headquarters nakatalaan man na idonar sa gobyerno lokal
kung sa inigwaning nakalinyadang redevelopment kung sa ila basado sa redevelopment plan sa lugar bubugtakan ini ning City Museum. And tama-tama po, may redevelopment plan na pigahaman kita diyan sa kasentruhan kan Naga, mas lalo po siya maging magayon, as in maging reflective po siya kan kung ano kita kan panahon. Pero siyempre si modern era dapat naihiling. So ang papakarayon ta po diyan si palibot po kan plaza. Itong maghali po duman sa may Cathedral, sa may Porta Marie, diyan po sa may Barlin, Bishop Barlin Plaza, and then maagi po diyan sa pigmamautan na maitugdok na. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENND Headlines Hunyan. Mientras tanto, konstruksyon naman kan bagong Mabolo Barangay Hall, pigpo na sa paagi nin groundbreaking ceremony. Detalye sa kay Don Jimenez. Pigpupuna na ang konstruksyon kan bagong barangay hall kan barangay Mabolo na haloy ng pigmamawot kan sa indang mga opisyal asin residente. Sigun ki Department of Public Works and Highways o DPWH 3rd Engineering District, Assistant District Engineer Richard Ragrahio, haloy ng kaipuan kan gobyerno nasyonal ang lugar na pigtutugdukan kan Mabolo Barangay Hall tanganing maipadagos na ang road widening kan National Highway. Kaipuan na po talaga nindang mapalitan ang sa indang barangay hall because naluluka na yaong po ang lokasyon kan sa idang barangay hall sa gilid po kan tinampo. Ini pong tinampong namubugta kaninda nanungod po ining bako lang po ining national road kundi iyo po ni ang pinaka mayor na national road kan sa tuyang opisina. Sigun man ki punong barangay Ramilhob, labian sa indang kaugmahan sa dagos ng pagpuon kan paglipat kan sa indang barangay hall. Piglalaob man na urog na magiging konbinyente ang bagong lugar para sa indang mga konstituente hulita mas dakula ang visinidad kaini. Sa ngunyan po talagang magiging konbinyente kami dito inot na inot po dakula po si lugar. Pandua po talagang kung sa dakula po si pagkakataon para po makapagserbi kami. Lalong-lalo na po na ining lugar na ito talagang masasabing akda para po sa Barangay Mabolo. Sa pagtatabangan ni Congressman Gabriel Bordado Jr. as in DPWH, natawanin pondo na 2 milyones pesos ang Phase 1 kan proyekto ngunyang taon. As in itutugdok ang bagong edifisyo sa lote na pagsasadiri kan LGU Naga. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ENND Headlines Hunyan. Pagbayad nin business tax ngunya na taon pigpalawig sagkod Disyembre 19, City Treasurer's Office piging kaminar amay magbayad nin real property tax ngunya na bulan. Detalyas kayan Kate De Lovieres. Pwede pang makahabol sa pagbayad nin business tax ang mga negosyante sa syudad ni Naga para sa saindang 2nd, 3rd as in 4th quarter na mayo nin penalty as in surcharge. Pinalawig kaya ang pagbayad kan mga ini na dating Nobyembre 14 ang plaso, pig-extend ini hasta sa Disyembre 19. Sigun ki City Treasurer's Office Head Gregory Abunal, dugang na konsiderasyon ini kan Department of Finance para sa mga negosyanteng apektado kan pandemya. Maluwas ang DOF through the Bureau of Local Government Finance. Extended siya hanggang December 19. Kabali na pati sa real property taxes. So, gabos na taxes, fees and charges, pati itong mga rentals, extended siya gabos hanggang December 19. Apar sa business tax as in real property tax para sa taong 2020. Extended man hanggang sa petsa 19 ang pag-redeem kan auction properties. Kaya sigun ki Abonal, dapat na ining aprobitsaran kan property owners. Padagos naman ngunyan ang pag-ako kan City Treasurer's Office para sa advance payment kan real property taxes para sa taong 2021 na igwanin 20% discount hanggang sa last working day sa naini ngunyan na Disyembre. Sayang man kasi 20% discount yan. Dakulaon. Lalo na kung dakula ang property mo, 20% is 20% mang tiraran. So, they have until the last working day of December para mag-avail kang 20%.
Ninhuli kan haro sarabay na due date kan pagbayad nin taxes. Sibut ng gad ang tesoreria, alagad sigun ki abonal, pigsa syerto man giraray ninda na naipapautob ang minimum health protocols. Kung mahiling tabagangon yan, ano na kita, window transaction na ano. So, suway ang linya, kang mahagad bill, suway si sa payment, while waiting na maayos itong yaon duman sa People's Hall. Kasi pag naayos na itong sa People's Hall, duman na ang magiging billing. Piglalauman kan City Treasurer's Office ang urong na pagdakulpa kan mga mabayad sa tesoreria sa ultimong semana nin trabaho antes ang Christmas break. Kun kaya may pagirumdum siya. Inaapudan ko po itong mga real property owners na mag-avail kaini yung early payment discount. 20% po siya. So, igwa po kamo hanggang December 29 na magdigdi po sa samuyang opisinahan para po magbayad. Dahil po mahadit na surusuan ta na ma-manage ta po siya. See you po. Para sa Nagangunyan News, Kate De Loviere. ENND Headlines Hunyan. Sa iba pang bareta, modernong bike station building ibubugtak sa barangay Panikwason. Gigibuhon man ining bagsakan market kan mga agrikultural na produkto kan mga paraomas sa lugar. Detalyas hali kay Joel Solina. Nagpapadagos ang maray na partnership kang pribadong sektor asin kang lokal na gobyerno kan Siyudad Dignaga, lalo na sa pagtulod ni mga programa asin mga proyekto para sa mga taga-Siyudad Dignaga. Nakatalaan ipatugdok sa area kang barangay Panikwason ang sarong modernong bike station building para sa mga parabisikletang Nagenyo asin bagsakan market para man sa mga produktong agrikultura kan mga parauma sa nasambitan ng lugar. Sigun kay Mayor Nelson Legacion, nakipag-ulay siya personal sa negosyanteng si Mr. Ricky Magtuto kay ba ang grupo kang mga Oragon Bikers asin ang mga parabisikleta kan syudad maraman sa haloy ng kamautan na magkaigwa ng bike station building sa Upper Barangay, partikular sa Panikwason na pigdadayo ka mga parabisikleta. Sinabi kang alkalde na tulos man na nag-uyon si Mr. Magtuto asin nagdonara ning lote harani sa GSP campsite para sa pagpapatugdukan kang proponidong 2-story building kang bike station na magagamit ka mga parabisikleta kang syudad. Kung dire-diretso ka sa Tinampo papuntang Girl Scout, sa wala man siya. So duman po itutugdok si proponidong bike station building. Kayan po yan, garo pahingaluan yan, tambayan, kan mga parabisikleta. Si magkakanigong pasilidad na kaipuhan, kan mga parabisikleta, yaon po duman. 2-story building po siya, ang kantidad more or less nasa 2 million pesos. Ang sabi po ni Mr. Ricky Magtuto, si Ricky Magtuto, asin mauta pong pasalamatan. Inulita, ipapagamit po si lugar, siring man siya ang magasto pagpapa-construct, pagtugdok kan building. Sa tuya si pag-supervise, the soonest time possible within the week, ipapasurvey ta na po si lugar para sa itutugdok na bike station building para po sa mga parabisikleta. Kasunod kay ni, ang loting papatindugan man kang bagsakan area kung saan pwedeng darahon kang mga parauma ang sa mga preskong gusing gulay asin mga pananom na mababakal kang publiko para sa dugang nakita kang mga farmers sa nasambit na lugar. Para sa Nagangunyan News. To end violence against women and children, naging matrayumpo sa Siyudad ni Naga mga programa para sa kapakanan kan mga kababaihan, ipigbiklad kan Naga City Council for Women. Detalyas kayan Kate De Lovieres. Puon Nobyembre 25 hasta Disyembre 12, pigigibo ang 18-day campaign to end violence against women and children. 14 taon na ining pigo-obserbar sa nasyon, puon kan pirmahan ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang Proclamation 1172.
Nakaangkla ang 18-day campaign to end VAUSI sa Republic Act 10398 o ang batas na nagdedeklarang ang petsa 25 ka Nobyembre sa kada taon iyo ang pag-obserbar kaini para sa National Consciousness Day to end VAUSI. One of the aspects of women development, ang sarong aspeto po is protection. Hindi po ba? Yes, oo, sarong tama. aspeto kang development is protection. And for that, igwa po kitang very specific law, itong Republic Act 9262 na sinabi ta po, passed in March 8, 2004. Yun po yan ang Anti-Violence Against Women and Children Act. No? RA 9262. Pigbabatayan po yan, kaining sa tuyang 18-day campaign to end violence against women and children. Digdi sa syudad ni Naga, igwaning grupong nag-aataman sa mga kababaihan. Ini ang Naga City Council for Women na co-chairman si Committee on Women, Councilor Miles Rakid Arroyo. Sa datos na igwaan NCCW, poon 2018, physical abuse ang pinakahalangkaw sa reported cases. Kabali pa digdi ang sexual abuse, psychological as in economic abuse na nagtotal nin 265. Mas luminangkaw ang mga kaso nin pang-aabuso sa kababaihan kan 2019 na nagtotal sa 298. As in sa first quarter pa sa ng datos para sa 2020, nag-abot na ini sa 122. Ang psychological abuse po kaya itong pagpigmumuda mo, no? Pigtataraman mong mandata, pigi-insulto mo, no? Arag po kaya ang form kang psychological abuse. And ang economic abuse man, ito pong nasabi ta na dahil nagtataong tamang suporta, dahil nagtataong tamang panggastos kung siya lang ang igwang source of income, no? So, kang 2018 po, apwera sa Women's Month na ginigibo tuyong bulan in Marso, nakatutok ang Naga City Council for Women sigun sa presidente kan grupo na si Marivic Balance para sa 18-day campaign to end VAUSI. Celebrar tayo ng 18-day campaign para at least ini pagtaoning emphasis na igwa talaga kaini yung lay, igwa ka na yung international celebration. Sa pagtatapos kan 18-day to end VAUSI ngunya na petsa 12 kan Disyembre, naglalaom si Balance asin si Konsehal Arroyo na mas maging pusog ang panindugan kan mga kababaihan sa Naga sa paglaban kan sa indang diretsos. Para sa Naga Union News, Kate De Lovieres. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, Engineer Emeterio Boy Aman nagsumpa na bilang bagong miyembro kan Board of Directors kan Metropolitan Naga Water District o MNWD. Detalya sa kay Joel Solina. Formal nang pinasumpa sa katungdan bilang bagong miyembro kan Board of Directors kan Metropolitan Naga Water District si Engineer Emeterio Boy Aman Jr. na marepresentar sa professional sector. Aldaw na Lunes sa PSO Training Hall, ginibo ang oath-taking na pinag-administer ni Alcalde Nelson Legacion kay basin na Vice Alcalde Nene Diasis asin miyembros ng Sangguniang Panglungsod o sa inatindiran ini kan esposa ni Engineer Aman na si Mrs. Malin Aman. Labi man ang pasasalamat ni Engineer Boy Aman sa tiwalang pinagtao sa iya kang alkalde asin kang miyembros kang Sangguniang Panglungsod, magina kan mga opisyales kang MNWD na makakaiba niya sa pagtrabaho dangan paghamana ni mga polisiya para sa padagos na marhay na serbisyo kang MNWD para sa indang concessioners. Si Engineer Emeterio Boy Aman, opisyal na mapuon kan sa iyang trabaho sa masunod na taong 2021 kaiba ang apat pang presenting directors kang MNWD Board na sinda Director Mike Pawig, Director Marilisa Ampuan, Director Nene Claveria, asin Director Gilbert Albero. Si Aman ang matukaw na representante sa sektor ka mga profesional na presenting pigre-representar ni Board Chairman George Palma na mapaso ang termino sa baabot na Disyembre 30, 2020. Ay ako tabi nagpapasalamat sa tiwala ni specialmente kay Mayor Nelson Legacion ta pig-appoint kita, pignombran kita bilang saro sa mga masirbing direktor kang MNWD sa taon 2021 sa sektor kang professional. Bilang po professional, sarong magitang inhinyero, sarong dalubhasang tubero,
sarap kitang environmental planner sa real estate broker. So siguro po ang gabos po niya na profession, anas man nagnominar sa ko, and then siguro pigihiling man ni Mayor na tamang panahon na siguro na magkaigwa maning somebody sa director na garo technical man. Tangarig siguro mas lalong maintindihan kung ano sa mga operation kang MNWD saka kung ano ang maray na programa tangarig masimbagan si mga pangangaipo sa kang kang mga nagenyo sa MNW. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Sa iba pa mga bareta population programs kan City Population and Nutrition Office o CPNO mas pinapakusog Urugunyan na panahon nin community quarantine huli sa pandemic sa COVID-19. Detalyos kayan Don Jimenez. Nagpapadagos ang mga programa kan Naga City Population and Nutrition Office o CPNO tanganing matungkusan ang problema kan syudad sa populasyon. Sigun ki Joy Makaraig, Acting Department Head kan CPNO, naging matrayumpo ang selebrasyon kan Population and Development Week sa syudad huli sa partisipasyon kan mga nagenyong pamilya. Pigtawang doon kan sa indang selebrasyon ang pagdiskutir kan importansya kan paglaog kan population issues sa pagigibong mga pulisiya asin programa kan gobyerno. Sa itong kahinaan kang sa itong populasyon sa panahon na may pandemya. Kumbaga, we have to look into our population dimensions in addressing these issues para po nga ni sabita mas maging maray ang kalidad kang buhay kang sa itong mga namamanuaan. Nagkaigwa ang CPNO nin subdermal implant o PSI insertion, removal as in replacement, tanganing matabangan ang mga kababaihan sa indang pagdesisyon sa pagpapadakulakan sa indang pamilya. Sa selebrasyon kan Population and Development Week, pigsyerto kan CPNO na ibali ang mga kaakian sa advokasya tanganing sa amay na edad, magkaigwa ng kaaraman ang mga ini sa importansya kan pagresolber kan mga problema sa populasyon. Ini sa paagi kan pagbukas nin poster making contest na nakabase sa temang Addressing Demographic Vulnerabilities During the Pandemic. Sinda ni involvement sa satong pagsilibrar ngunyan na mahiling ninda ano ang epekto sa populasyon kang arog kaning pandemya, ano ang epekto pag day naging responsable ang sa indang mga magurang, ano kaya ang magiging epekto sa ina bilang mga aki. So sa paaging ini yung magkakaigwa sinda ning awareness sa arog kaning mga usapin so syempre madidipik yan duman sa mga drawings ninda. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, bagong edifisyo para sa Balatas Elementary School dagos na ang konstruksyon. Ini matapos kan ginibong groundbreaking ceremony kan gobyerno lokal. Detalya sa kay Joel Solina. Dai na sayang ang matyagang paghahalat ka mga paratukdo, magurang asin estudyante kan Balatas Elementary School matapos na puuna na ang patrabaho para sa pagpapatugdo kan 2-story 4-classroom building kang nasambit na pampublikong eskwelahan. Petsa 4 kan Disyembre 2020, kang formal ng magkaigwa ning groundbreaking ceremony sa compound asin lote kung saan papatinduguna ang bagong school building kan Balatas Elementary School na pinagpanginutan ni Alcalde Nelson Legacion. Kaiba si Vice Alcalde Nene de Asis, former Mayor Abang Mabolo bilang representante ni Camarines Sur 3rd District Congressman Gabriel Bordado asin ang mga city councilors. Sigun kay Ma'am Flora Ocbian, Principal kan Balatas Elementary School, labi ang saindang pasasalamat sa gobyerno lokal sa panginginot ni Mayor Nelson Legacion. Hulita na-realisar na ang pinaghahagad din ng dugang na school building na dakulang bagay para maakomodar ang nagdadakulang populasyon kan sa indang eskwela hulita sa presenteng kamugtakan kang eskwelahan, igwa ning duwang klase na nag-uusar o nagbabarangaan sa sarong classroom. Dakula po talaga ang pasasalamat ni sa pagtao ng realisasyon ni Mayor Nelson Legacion kan samuyang haluin ng request. Actually, ang kahaluyan niya, di man talaga sobrang kahaluyan, kundi
that was only last year. Na kumbaga, dawa nga ni sa panahon na iyan na nagkauga kita ng pandemya, nagkauga pa mangyara ng realisasyon ang sa iyang pagpatugdok ng additional 4 classroom digdi sa Balatas Elementary School. Ini po nangyari dahil talagang may pangangaipo ang samuyang eskwelahan na lalong-lalo na uga digdi yung 4 na klase na Ang mga dugang na bagong school buildings sa mga eksistidong eskwelahan sa syudad, tuluman ng mga eskwelahan sa syudad Dignaga ang naipatugdok na. Iyo ang San Isidro National High School, Santa Cruz National High School, Asinang Yabu Elementary School sa Barangay Carolina. Mientras tanto, 2 bulan poon gunyan, plano naman ipatugdok ang pang-4 ng eskwelahan sa syudad, ang Balatas National High School dyan sa Barangay Balatas, Naga City, na target na maging operational ngunya na school year 2021-2022 kung saan ikikater kaini. Iyo ang mga taga-Barangay Balatas asin San Rafael Carayan na mga estudyante. Mayor na obheto kan lokal na gobyerno sa pagpapatugdok ni mga bagong eskwelahan asin mga bagong school building, iyo na mabawasan ang mga public school sa sentro kang Siyudad Dignaga, arog kang Camarines Sur National High School na nagkukuno-kuno na sa mga estudyante. Para sa Andagang Ngunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, huring bareta sa lado lokal, gobyerno lokal Kandaga nagpagirumdum liwat sa publiko mapapadapit sa pagpapautob ng minimum health protocols sa pagtitiripon ngunyan na panahonin kapaskuhan. Ang detalles, haliki Don Jimenez. Daipupugulan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang mga pagtiripon ngunya na kapaskuhan, alagad mahigot na babantayan ang pag-utob kan mga namamanwaan sa health protocols. Sigun kay Alkalde Nelson Ligacion, dai magkakaigwan nin dakula asin magarbong Christmas party ang gabus na empleyado kan City Hall ngunyang taon huli sa COVID-19. Alagad dai ipapangalad ang mga pagtiripon kan kada opisina. So siring man, pag-abot sa ibang sa luwas kan structure kan City Hall, dahil man po pwedeng pagbawalan, alagad kaipuhan na masunod itong reglamento kan Interagency Task Force. Ano po yan? 50% of the seating or venue capacity. Kay ba na nadigdian pag-utob sa health protocols, siring kan pirming pagsulot in face mask asin face shield, pirming paghugas kan mga kamot o paggamit nin alkohol. Piga asigurar man ni Mayor So na magiging mahigutan pag-monitor sa mga establishmento ngunya nakapaskuhan na panginginotan kan security cluster kan Health Emergency Response Task Force kan syudad. Maipatupad si gabos ng mga protocols, tanganing mairayo po kita sa posibleng peligro na dara kan COVID-19. Itatas na po digdi si security cluster kan Health Emergency Response Task Force na pinapamayuhan po ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena para iyo po ang mag-enforce. Kung ano po si dating ginigibuta, iyo man po giraray, including itong pagbisita sa mga establishmento, lalong-lalo na pagkakabanggi. Kasabay kay ini ang pagirumdum kan LGU Naga sa gabos sa mga namamanwaan na padagos na maging rigmat sa huma sa salud na darakan COVID-19. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ENNB Headlines Ngunyan. Yan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Anagang Ngunyan News sa pangaran kan Bilog News Day, na news team kan ANN News. Nahinan niyo po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nido kami sa Naga City Government official Facebook page as in Sepio Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, sangguniang panlungsod kan Naga as in kan City Events Protocol and Public Information Office. Ako man po si Kate Dolovieres. Ako man po si Roy San Ramon. Masunod na Urulay Banwaan kay Bananta PSO Head Rene Gumba. Totoo man ang God na pano nin angat ang taon na ini.
Sa tuyang inatubang ang African swine fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niyatong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad, maski nga ni siring, pinahiling ta ang tibay asin ugali kan nagkakasararong na genyo. Kitagabos sa rabay na nagburuhat, nagtarabangan, nakikabtang, asin padagos na nagmamakulong sa lambang saro. Ngunya nakapaskuhan, daitaman magibo an satong mga kinatukdan na mga pagtiripon, an mga parte asin reunion kan mga pamilya, amigo asin amiga, ninholi sa pandemya. Daiman lugod kani mapugulan an satong kaugmahan, na kita makapagpasalamat sa totoong rason kan selebrasyon, an pagkamundag ni Jesus, an paratubos niyato gabos. Ini po si Mayor Son Ligasyon, kaiba an sa kong pamilya, asin mga pag-iriba, sa gobyerno lokal kan Naga, nagpapaabot sa gabos, nin maugmang Pasko, asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin pusog, sa lambang saro, sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon. Naga na! Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligasyon. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatano, itapit ng andam, nagenyo na balang. Leon Daga, De Los Vieres, San Ramon, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, maray na aga giraray, balik po kita sa ANN News. Siya na po kita sa porsyon kan Urulay Banwaan. Ngunyan pong aldaw na Sabado, petsa 12 na po kan bulan na Disyembre taon 2020. Na dadalan man giraray kita sa Facebook page kan Naga City Government. Asin man na antabayanan po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Sa pangaran kan sa kuyang mga partners si Kate Del Vieres, sin po gilaren sin dumakaibanan si Roy San Ramon, and ngunya na aga ang sa tuya pong bisita mayong iba po iyon head kan Public Safety Office Mr. Rene Gumba. Naka face mask po kami ngunyan pareho, dinhuli ta magkataid kami saka ang uurlayan ta manungod sa health protocol. Kaya face mask muna kita. Anyway, sir, Rene Gumba, maray na aga, sir. Maray na aga tabi, Roy. Maray na aga sa mga parahinan nyo, sa mga paradala nindo. Good morning po. Good morning. Opo, good morning. An sa tuya pong pag-uurlayan ngunyan mga tugang, ang duwang issue, ang primero ining ngunya na ba ini-implementar Ining i-implementar pong ordinansa ngunyan manunungod sa itong Ipigbareta at Takasubago. Dagdag sa kung pamasahe, dagdag sa
pasahero, baliktad na ngunyan eh. Tapos, bawas sa pamasahe. Kung kang inot, kang magputok ang pandemic, dagdag pamasahe, bawas sa pasahero. Ngunyan, baliktad na. Baliktad na po mga tugang. Pandua, manunungod manggiraray sa health protocol. Ining pagdedeklara sa Naga, kabali po sa ngaranan ng Naga, bilang saro na pong unrestricted area digdi po sa satuyang nasyon. Kadako lang mga nagaharapot kay ini kung anong mga kaipuhan nagibuhon ngunya na unrestricted na kita, kaipuhan pa ba ning kung ano-anong mga papeles o daina o kung ano ang mga dapat ang i-provide na mga papel urog duman sa mga nagbabiyahe paluwas sa Sinpalaog sa Syudad Dinaga. Bueno, sir, inuton ta po ining manunungod digdi sa pamasahe o digdi sa ordinansang ipigpasa ni Councilor Lito del Rosario manunungod sa pagbawas ng pamasahe sa kapagdagdag ng pasahero tabi. Iyo po. Inot, so pasasalamat mi po sa Sangguniang Panlungsod sa kay Mayor Nelson Ligacion. Dakulang kagianan sa enforcers ang arog ka ini yung bagong ordinansa. Taka mga nakaaging aldaw po kung matatandaan nindo, kadakol reklamo manunungod sa violations. Itong mga trimobile na sobra sa sarong pasahero ang pinapasakay. Or may mga trimobile man na nagpasakay ning duwa, tig 20 pesos pa ang pamasahe. So itong mga arog po kadtong sitwasyon, may mga konteksto man, so iba. Halimbawa, magkaibanan sa mag-agum, gusto magsakay sa saro sa ng trimobile. Ano po? So minsan man, so PWD, dahil makasakay na yung kaibanan. So sa mga arog kaya na sitwasyon, ang nainkwentro man kang sa tuyang mga enforcers. Digdi po sa bagutang ordinansa, medyo mamiminimisar itong arog kadtong mga sitwasyon. Duwa na ang tinutugutan sa sarong trimobile, si regular na trimobile. Sa e-trike, tulo na po. Alagad ang pagsakay sa trimobile, saro sa sidecar, saro sa likod kang driver. May dagdag pang kondisyon, si trimobile dapat, sa driver may barrier. Sa likod? Sa likod po. Sa likod niya? Mayong direct contact sa pasahero para maiwasan manggiraray so durutaan ano ang infection. Ano ang kaipuang gamiton na may kuyan ba? May policy ba sa paggamit ng anong klaseng barrier? May man po itong plastic barrier na pwede na or tarpaulin kung anong mahiribog na pwedeng protection. Ang intention po kay ini so ganot, so duro sa hali sa driver. Daiman makadalagan duman sa nakasakay sa likod niya na immediatamente pwede ma-infect kang virus. Ang trimobile tabaga digdi sa Naga may tukawan duman sa inutan sa laog Ipo. Ano daw kung di pwedeng atubangan na lang sila. Mas delikado. So magkaibanan. Ang pigtugutan itong special franchise. May mga trimobile kaya na may tukawan sa likod kang sidecar. Arog po kaning nagbabiyahe dyan sa may Kararayan area. Malatas. So kaya pwede sindan tulo. Saro sa likod kang driver, saro sa sidecar, saro sa likod kang sidecar. So sa arog po kayan, medyo makakadakol-dakol ning pasahero sa tuyang mga nagkakayon. Pero ibinaba man po sa pamasahe para sa mga nagsasarakay. Sa ngunyan po ang pamasahe 15 pesos na lang. Ang saro? Iya po. So dating 20, binawasan taning 5. Although kasuod nagruluwas na ining mga isyong ini and na tukar na nga ni digdi sa ibang radyo, lalo na digdi sa KM. May mga trimobile driver na nagsisingil ning 20. Sulo ka nga sulo ka, kaya 20 ang babayaran mo. Yan ba yan sa ordinansa? Mayo po. Kasuod po, nagpuon so implementasyon kaning amendment So mga enforcer po nakadeploy hanggang ngunyan sa masurunod na aldaw. Bakong madali sa transition, may mai-receive pa mananggad na sulo ka, 20 ka. Ang malinaw po ngunyan, pinagset na sa pamasahing 15 ang kada saro. So kung solo kang tao na nagsakay dyan, pinasakay ka, 15 na lang ang pamasahe. Pwede pa siya magpasakay ng saro pa. O kung si special franchise, 2 pa. So mga e-trike, tig-turulo man. Bago itong iba kong hapot, may suggestion lang ako. Naku lang kung pwede iniyo sa nag-i-implement sa Indo po sa nag-i-implement sa PNP, sa PSO. Ano daw kung pwede ba yan magluwas kita ng matrix tapos ipadukot duman sa trimobile
papel, halimbawa, na nagpapagiramdom, 15 pesos ang pamasahe, 2 lang ang lunad, gararog kaya. Pwede po. In fact, baka pwedeng pakiulayan mi po ang SEPU bilang Public Mag-print. Information Unit na makalaag kadtong mga sticker sa Trimobile na nakalaag po sa mga body. Oo, duman sa laog temporary, temporary man lang ini. Iya po. O kung da itong darakula bagang sa likod kang Trimobile. Yan, oo. Ganan duman. Tanganing man ng diskusyon. Iya po. Pwede. Oo, malikayan. Anyway, kasudma lang po nagponsor ordinansa. Oo. So inaasahan ta na mas dakol pang awareness campaign ang gigibuhon habang nag-i-execute po kita kayo. Oo, yan. Anyway, saro pa sa, yan, may saro pa, actually, hinapot kang sarong pulis nga ni dahil kabadi man sinda sa nag-i-implement. Nadang kong kasudma sa, nadang kong mangyari kasudma sa, sa radyo. Paano nga kung magkapamilya ang malunad? Halimbawa, mag-agom, o magtugang, o aki, mag-ina o mag-ama, pwede ba na sabay na sinda maglunad duman sa laog o kaipuan pang magsuway sindang duwa? Ako po sa perspektibo lang kang enforcement, malinaw kay sa ordinansa, susugo, saro sa likod, saro sa sidecar. So kung may mga circumstansya na nagahagad ng exemption, as far as the ordinance is concerned, kung mayo po iyan duman, dahil man iyan may entertain. Pero kung may mga humanitarian consideration po na mahihiling kang enforcer, halimbawa gurang na kaipuan may nakaalalay, o sa PWD na kaipuan may nakaalalay. So pakiulit po sa enforcer, take into consideration the context. Kung pwede, pakiulayan man. Halimbawa, kung gurang, pero kung itong halimbawa mag-agom, pwede magsuwayan. Ang ordinansa po malinaw. Saro sa sidecar, saro sa likod kang driver. Anyway, siguro tama, sa bagay, tama, siguro aman pa nga ipong mag-ibaan sinda sa laog, daw po mag-agom sinda, kung parehas pa man sinda makusog. Baka kayan ang mangyari kayan, kung duwa sinda naman sa laog, magpasakay pa sa laog, di maging tulo na ang lunad. Tapos ma-flag down po sa Trimobile, hirakman, kung matikitan pa ning violation. Okay. So, yan depende sa konsiderasyon. So, pwede yan, i-konsiderar. May pagsugo kita kayan sa mga tao na araw kaya ng... Iya po. Kung may medical reasons or disabilities na kaipuhan ning i-assister. Okay. Sige. So, klarado yan. Baka may gusto ka pang ibang idagdag tungkol sa bagay na yan, Tabi, Sir Rene? Iyo po. Nagkakadaklan kaya may mga reklamo kaming nare-receive na pagkakabanggi, parano na sa mga Trimobile. Garo na Christmas tree. Iyo. Pagiramdumon talang po sa mga kairibata sa transport sector na sa ordinansa, manilaag na oras. So, dire-diretso ang enforcement ta kaini. Kung paghuna nindo banggi, okay na, bako po. So, diretso sa namo na kita duman sa provisions na pinagtao kang sa tong ordinansa. Sa e-trike, tulo ang dapat. Paano naging tulo? Di ba ang lunad kayan, saro 2 tulo, 4 5 anom, di ba 7? Ang nasa ordinansa po, 2 sa laog kan e-trike, saro sa kataid kang driver. Ito magkampangan sinda. Tapos itong sa kataid. Kayo pa ba barrier doon sa magkataid? Required pa din sa barrier. So bubugta kanyang plastic, tanganin dahil sinda magdukutan na 2. Saro pa itong Trimobile dyan sa Balatas. Ito po, saro sa likod kang driver, saro sa sidecar, saro sa likod na tukawan kang sidecar. Itong may air extension pa sinda. Air extension kang sidecar. Okay. Ang mabayular, may penalidad ba yan, Tabi, Sir Rene? Iyo po, kung di ako napapasala, di mababa sa 1,000 so penalty pag na-issuean ka ng citation and calibrated for the first offense, second offense, third offense. Ang magabat-gabat po digdi, pagiramdumon ko lang sa mga COVID-related offenses, halimbawa so day pagsulot ng face mask, 3,000 ang bayadan mo dyan. So group drinking, 3,000 po iyan, ang penalty ka iyan. So importanteng aware kita kang mga konsekwensya ka ini. Okay. So, yaon manggiraray si iba pang klaseng health protocol. Iyo po. Padagos na po yan na pinag-i-imponer. Although open kita ngunyan, kadakol ng mga taong nasa luwas, pero pagiramdumon talang po, dahil patapos so paglakop kang COVID, aral daw may nagre-rehistro pa kitang positibo, igdi sa tung syudad, may mga nagkagaradan pa dahil sa COVID recently.
So importanteng nag-iingat man po giraray kita. Ang sabi kay kang iba, mayo man yang epekto sa kuya, garo lang ya sipon, garo lang garo lang ordinaryong ubo. Pero girumdumon ta po na may mga kay manwa kita na immunocompromised. Okay. So mga delikado na pag na-infect, delikado po ang buhay. So maging responsable kita na kung sa paghiling ta dawa makusog kita pero mamimiligro so kay manwa ta. Mag-ingat man po giraray. Okay. Bago kita magduman sa uruli manungod sa unrestricted tabi Sir Rene, ano ko lang singit ko lang ining manunungod sa simbang ngunya na panahon ng Kapaskuhan. Kuya ano baga kita ngunyan petsa 12, 12, 13, 14, 15, 16. Apat na aldaw na lang masimbang gabi na and kadakol mapasiring sa mga simbahan. Ano ba ang instruksyon na ipigtaon ni Mayor Nelson Ligacion sa Indo po, sa PSO and sa mga autoridad? Iyo po. So security cluster kang sa tuyang Health Emergency Response Task Force mapadagos sa pag-imponer kang mga safety protocols and health measures. Kabali dyan so social distancing sa laog kang simbahan dahil pagtiripon iyan ng mga tao. Kung pwede mapagirumdum na naka-face mask dahil halos sarong oras na mairibanan ka mo sa sarong confined space. Yan po ang mga hinog na lugar para sa transmission kang COVID-19. So dobling ingat po, dobling pagpagirumdum. Our enforcers will also be in place to execute the necessary measures. Mabugtak ba kita ng mga tauhan ta dyan sa mga simbahan? Iyo po, kada misa. May ma-assist po ng mga security forces. And apuera kayan, igwa pa itong iba pang force multiplier na pikaw lay taman. In fact, may nagtuyaw sa Samuya. Anong yata kadakol ning mga traffic, paradakop, sa syudad kang Naga. Ang sabi mi man po, kung may ka mang ginigibong sala, day ka maghadit kayan. Medyo dakol man kaya ang pasaway, kay puan mi man po ning tabang para mag-enforsar. And now, ugma kami na kadakol ning grupo na nag-volunteer. And all of this are deputized enforcers. May mga dara po yan na citation ticket, may mga ID man yan na ginagamit. Dinagdagan pa po kang DILG, kadtong mga contact tracers na nagtatabang naman sa satong enforcement units sa pagmonitor si mga day naka-face mask, si mga kaipuhan na social distancing measures. Yan po sinda. Yes, oo. Sir, sa panahon na yan, ang simbang gabi kay angon yan, bago na ang oras. Magiging amay na. And kadalasan digdi sa Naga pag hapon, pag rush hour, malupit ang traffic sa totoo lang. Araw kasuod mga nakaaging simana, grabe ang traffic digdi sa laog kan syudad ni Naga. Ano ba talagang kausa kay niyo? And ano ang ginigibutang lakdang tanganing at least mabawas-bawasan ining problema tang ini? Iyo po. Ang pinakadakulang factor igdi so volume ka mga bihikulo. Ang totoo kayan dahil taman po mapupugulan na mag-irig di sa Naga. Halos gabos may mga auto dara-dara. Iyo kaya na pati haluag na. Iyo po, sumabarakalan ning mga pamasko, shopping, kadakol promo sa mga mall. So mga naga-aprovechar kayan uruya sa satuyang syudad. Ang pwede ming gibuhon po sa parte kang enforcement, nag-rescheduling kita kang deployment kang mga tao, as in nag-augment kita kang mga personnel ta sa traffic direction and control. Okay. Halimbawa, ito pong duwang tropa ta na yaon sa ordinance enforcement. So Will Clamp saka so Task Force Comet, pinagpapatabang tanangon yan sa traffic direction and control. So kasabay kang sa indang trabaho sa ordinance enforcement, so pagtuwang sa traffic direction and control na masiguro so dalagan so paghiro kang mga bihikulo. May mga flashpoint po kitang binabarantayan, kabali diyan so sa Pure Gold baga ay sa may sentro, sa may Robinson, sa may diversion, digdi sa may rotonda. Ini pong kalabaan kang magsaysay tapos ang kasentrohan kang syudad. Usually ini so mga pile up areas ta, lalo na pag rush hour, pag kasiributan, pag dako lang nagiirig di. So we are making sure na igwang naka-deploy na enforcer. Ano may schedule ba kita kan pag-deploy to sa diyan sa mga lugar na nabanggit mo tabi? Iyo po. Iniyo pong traffic direction and control personnel ta napuon sindang alas 6 ning aga hanggang alas 10 ning aga. Okay. 6 to 10. Ma-resume naman sinda alas 3 ning hapon hanggang alas 7 ning banggi. Yan po so mga naka-blue na nasa tahaw kang tinampo nagpapadalagan kang traffic. Pero ini pong enforcers ta napuon sindang alas 6 ning aga
hanggang alas 2 ning hapon ang first shift. Igwa po yan yung second shift na napuning alas 2 ning hapon hanggang alas 10 ning banggi. So yan nasisiguro ta na dahil na bablangko so deployment kang sa tuyang mga personnel. Pero ako ko tabi sa Roy na medyo magabat so pag-cover kang gabos ng areang ini. Ta kung gusto ta pong laganan gabos na area, nasa 50 iyan na mga critical areas sa laog kang syudad. Medyo amot-amot na personahes ang kaipuhan. Pero yun lang inang pinakamatindi itong nabanggit mo. Iyo po. Ining mga areang inihiyo sa Magsaysay, dyan sa kaya yan ang inaagapan ta pirmi. Pero dahil man dire-diretso itong halimbawa 6 to 10, dahil man dire-diretso ang pagtahaw ninda sa tinampo pag traffic. Kung minahiling lang pile up ka. Iyo po, pinapahingaluan taman ta, dahil man mataragal. Ang napupuga ta sana sa personnel ta, 8 oras na serbisyo for every personnel. And they are at work daily. So, nagtataho sinda pag grabe na ang pag medyo nagiling nindang medyo nagkukaya na, nagkakaproblema na. So, kung medyo relax naman, mayo maning pile up, sabi ko magtagapahingalo man, lalo na pag mainiton o kaya pag nag-uuran tabi. Okay. Thank you. Sir, manunungod dyan sa mga isyong yan. Now, digdi na kita, dire-diretsyon tanata ang sa tuyang oras, medyo halipot. Manunungod naman digdi sa pag-deklarar, tama ba? Na ang Naga kabali duman sa mga lugar digdi sa Pilipinas na unrestricted. Anong gustong sabihin kayo ni? Ang nag-declare kayo ni ang IATF ba, sir? Iyo po, actually nagkonsulta man sinda sa mga LGU. Kaya nagkaigwa ng iba-ibang status. Ang ibang LGU gusto ninda restricted man giraray sinda. So iba pinag-declare na unrestricted as in mapuuna so para ma-encourage so economic activities. So sa satuyang syudad dahil kita na-clarify na unrestricted, ang nawara lang po sa mga requirement itong travel authority. Dahil na kita nagre-require ka iyan. Pero itong mga quarantine requirement, padagos po ito. So mga documentary requirement, so city or municipal health certificate, tapos so letter of acceptance, require so ang travel authority hali yan sa PNP. Iyo po. Okay. So hali sa ibang lugar. Kung sa ingkang lugar naghali. So gusto sabihin kung mahali ba madigdig ka sa Naga, di mo na ito kaipuhan. Dahil na po. Ang kaipuhan mo na lang darahon medical certificate hali sa pinaghalian mong lugar. Iyon na lang yan. Tapos so letter of acceptance kang sa tuyang task force. Oo. May kada ko nag-aapos sa kuya, paano dapat kuaning letter of acceptance nga ni? Online lang po ini. May link kitang nakapost sa government website na i-click na lang ninda para ma-fill up ito. Dahil man kay po na physical magdigdi. Pero in case na physical yaon po digdi, ang hahanapon po ninda ang liaison unit kang sa tuyang Health and Emergency Response Task Force. Yang unit na yan, yaon sa CDRRMO sa pamamayo ni Sir Erning na El Camil. Sinda po kaya so direktang may kaulay sa Task Force COVID Shield kang IATF para coordinated po kita on a national level. Ini po Sir Roy mga requirement na ini hali ini sa luwas kang Bicol. Pero itong hali kaya sa laog kang Bicol dahil naman kita nagpaparahagad. Gusto mo sabihin dawa sa ina lugar digdi sa Bicol, dawa arena probinsya, may nakitang hinagad na ano man na requirement. May movements. So pwede na sindang maglaog magluwas digdi sa Naga. Iyo po. Mayo na sa tuyang mga checkpoints. Mga border control checkpoint. So mga hali sa luwas kang rehiyon, pinagpapakiulayan ta na diretso na po sa GMR Coliseum ang giraray. Pero nasisiguro ta ba yan nagdidiretso sinda diyan? So iba po, pag day naagi sa GMR Coliseum, pigre-report kang barangay. Kasi mga kataid po nindo iyo ang na-report sa mo. So day na paghalaton na tutuyuhon mi pa kamo diyan sa harong nindo para kung anon kamo darahon sa GMR Coliseum. O kaya magkariribok pa diyan ta may nag-abot na ambulansya binibisita kamo. Magpasiguro na ano. Iyo po. Kadakol po kitang cases kayan na nagdiretso sa indang mga lugar. So kataid ninda iyo ang na-report sa satuyang COMSEN. Kada aldaw may nahiling pa ako digding garo one-stop shop digdi sa People's Hall. Ano tabi ang pig-asikaso diyan? Effective po kang sarong aldaw pig dismantle na ito. Pig dismantle na. One-stop shop for travel authority, letter of acceptance, so medical certificate. Puun po kasuod kung makuha ka ning health certificate, dumang ka na sa City Health Office.
Kung malakaw kaning travel authority, duman ka na po sa Naga City Police Office. So bako na siyang one-stop shop. Ang nakaset up na po ngunyan sa People's Hall, duman na sa satuyang business one-stop shop. Si boss na ma-renew ning real property tax, real so mga business licenses, renewal, nag-take off na po kita. So kung makuha ka ng halimbawa dokumento na mabiyahe ka sa ibang lugar, madirekta ka na duman mismo sa mga agency. Duwang opisina na yan. Duwang opisina. Health Office, saka Sunaga City Police Office. Kung kay puan sa letter of acceptance, CDRRMO. Okay. So para magsararo na. Anyway, bako naman garo kadakol ang arog kayan. Dikit naman lang po. In fact, sa mga feedback na nakakaabot sa mo, kadaklan sa mga LGU, unrestricted naman. Igual ang feedback, dyan halimbawa sa may area kang Del Gallego, naglagiraray ng checkpoint para maghiling kang mga documentary requirements. So, sa mga mabirahe po, maray ng pasiguro, ma-check nindo iyan. Then may information sa mo yung nakaabot na sa Santo Tomas, may checkpoint manggiraray. Naghihiling kang mga document na dara-dara kang mga biyaheros. So ang advice para pasiguro manggiraray, halimbawa mapa Metro Manila, magpasiguro manggiraray kay itong mga papeles. At least duwa. So health certificate, tapos to travel authority. So itong Malawag Digdi, health certificate, pagkatapos so kuya na sana. Ano to? Saro pa. Health certificate, pagkatapos letter of acceptance. Letter of acceptance. Okay, yun naman lang pala kung itong hali sa barangay, dahil na ba? Dahil na po, dahil na. Okay. Kung malaw ka rin din sa Naga, hali ka sa Batangas, Metro Manila. Saro na lang na health certificate. Saro lang, yun lang ito. Tapos so letter of acceptance. Okay, sige. So, malinaw mga tugang ha. Baka gusto ka pang baka may nalingawan pa kung ihapon sa imo manungod digdi sa pagiging unrestricted kang naga. Ang iwasan talang po digdi na mindset itong garumayo lang. Na kinapalan nga unrestricted na. Dahil po kita malingaw na so health emergency ta, dahil pa hinahali, padagos pa po kita. Until such time siguro na magluwas na sa vaccine tabi sa and then pwede na baka magsabi sinda unrestricted gustong sabihin so na libre so na libre na dahil ka na magsunod sa health protocol. Iyo po. So in fact kung magiging open sa mga tinampo na luwas laog marayan sa tuya, pero so pagbaba mo, pag-interact mo sa mga tao, maging conscious ka manggiraray na bako sa nang sasadiri mong protection kundi protection manindalaba sa imo. Taba kami mag-isip, unrestricted na pala niya sa Naga. Di pwede ito ng dawa dahil na kita mag-face mask, dahil na kita mag-face o dahil na kita magsunod naman sa minimum health standard. So bako, sala yan? Sala po, sala. So itong mga minimum health standard na dapat pigpapautob digdi sa syudad ni Naga, yung manggiraray sila. In place manggiraray ito. In fact po, papakusugunta so enforcement takang sa tuyang contact tracing activities. Ini pong mga pag-iribata sa DILG contact tracers, pati po sa mga enforcers ta, pinagbanduan ta din na i-check sa mga commercial establishments kung nagagamit kadtong inaapod tang e-salbar, contact tracing application ta, o kaya kung mayo kadto kung igwaning manual logbook. Pagiramdumon ta din po na kung nagagamit sinda ning manual logbook, obligado sindang isubmit iyan digdi sa satuyang Blue Room every day. Araal daw po ang pag-submit ka iyan. So kung mas convenient itong application na kaysa sa logbook. So, but anyway, either of those two will be sufficient. Importante lang na igwa kitang record. Pag-aabot po sa contact tracing, sinisibot man kita pero. Okay, sa iling ko nga ni mas importante ini yung contact tracing na niyo. Ining isalbar sa ining isalbar dahil kuya na kita ngunyan masaluag. Iyo po, kadakol din ang nagfi-feedback ng mga negosyante na dakula man nakagianan so application na gamit ninda. Dahil na sinda masubmit aral daw kang dokumento digdi. At the same time, so customer ninda kaskas man so paglaog mayo nang dakol na maparasurat ning haloy sa front desk ninda. So kumusta na ngunyan sa mga establishmento, kompleto na ba? Maray na po. May igwa pa kitang mga establishmento na dai pa nagagamit kang duwa. Mayo ng logbook, mayo pang e-salbar. So pagiramdumon mi man po na sa ordinansa, pag kamo po na-issuehan ng citation ticket, may mga penalidad po kamo. And sayang kang kwarta kung
mabayad pa kita na pwede man sanang i-download na lang sa application o maglaag na sana ning logbook. Okay. So, magkakaigwa pa ng record. Po. Okay. Sige sir, mabalos, baka may gusto ka pang ipaabot sa tuyang mga paraan tabay mo niya na pagkaga. So far, may naman Sir Roy, greetings na lang siguro. In spite of the pandemic, in spite of the calamities, girumdumon tamang giraray, so pagkamundag ni Kristo, so kahulugan kay ni lalo na sa sitwasyon tangon yan. Okay, mabalos na maray, Sir Rene Gumba, ang pamayo po kan Public Safety Office sa mga pagirumdum, sa tuwa pong mga kababayan, sa tuwa pong publiko, manunungod kan sa tuwa yung pagpapautob na health protocols mo na panahonin pandemic. Sa pangarap po kan bilog na news team, kan ANN News, naantabayanan po kita sa KMFM 100.7, ang radyong kampi mo as in 89.5 radyo natin Naga. Asin na dadala naman kita sa Facebook page ka Naga City Government sa pangalan po ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asin kan City Events Protocol Public Information Office, siring man kan Sangguniang Panlungsod kang Naga. Ini po ang sindong nakaibanan si Roy San Ramon sa pangalan sa kuyang partner Mabalos Maray Naga. Leon Daga, De Lovieres, San Ramon, Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Nyola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.